Сан хьоме нохчой, сан цӀе Доьналд ю. Америкошна оьцу аьлла, цундела Доналд олу церан чохь муха далахь а дуй, сан цӀе Доьналд Трампаев ю шуна. Сан нана Россичуьра яра, да Мартантера вара сан. Сталин боху жӀаьла дуьхьал обарг ваьлла хьийзина вара сан да. Инзаре чӀогӀа гӀора долуш кӀант вара, Делан неӀалт хиларш лара ца лора цуьнца. Цара тхайн паргӀат Ӏен ца дитина, иштта дӀадоьду-кх тхоьца Америка агӀо. Шуна хуу хир ду, кхузахь цхьа жима дарж кхаьчнера суна, хаалаш суна, со мила ву а, мичара ву а ца дицделла шуна ас, шу а дицдийр дац шуна. Нохчийн лаьмнаш санна инзаре хаза лаьмнаш цхьаннахь а дац, каньонаш ца кхочуш цаьрга цхьа а шеко йоцуш. ДагадогӀу суна со баж-баржо вахча суна нана тӀаьхьайогӀура. Дашо корта олуш, мотт бора цо шоьга. Хаза хенаш а уьш, кхин хийцам боцуш хаза дай мотт бу вайн. Со кеста цӀа а вогӀур ву ас, ша волу нохчи 16 шо кхаьчча дуьйна дӀа пенси хьалхара ву. Инзаре хаза дехар ду вайн. Ма сатесна ас хьоьга, сан хьоме нохчийн къам.